Banda di informacion di registracion di negoshinan na Aruba, Camara di Comercio tambe a duna nan punto di bista riba seguridad na Aruba. Ultimamente Camara di Comercio a participa den e presentacion di hefe di polis cu y a haya nan e presentacion hopi informativo, pero alabes a haci e contactonan necesario pa asina KVK y Comercio haya un presentacion di kico tur por haci pa seguridad di nan negoshi. Segun presidente di Camara di Comercio e presentacion ta bon, pero tin varios caminda cu mester traha na dje ainda. E hecho di e ilegalidad esnan cu ta ofreciendo servicionan, ya, nos haya diferente keho, no ta solamente, vooral e e pelukeronan cu esnan e beauty salonsnan ta tin hopi keho, pero al igual tin otronan cu ta of ta hacié via internet, vraag en aanbod, nan ta bati na bo porta di cas cu producto. Ya, dus nos kier wak kon nos por purba kontra arestá esaki. Nos ta komprendé ku e kaminda pa kana ta via Warda Nos Kosta, dus p'esei tambe próksimamente nos lo bai tin ri tambe un reunion ku Imigrashon, Warda Nos Kosta i Dimas pa wak kiko por wòrdu hasí, unda e problemanan ta i kon por kontrarestá esakinan pa e no sigui ta un estorbo pa nos ekonomia. Normalmente, Economische Zaken ta esun cu mester controla ilegalidad den negoshinan, pero den e caso aki ta trata di un persona cu ta drenta Aruba como turista y ta traha ilegal. E situacion ta bira otro. Mirando cu bo ta papiando di un persona cu a drenta cu un toeristenvisa, ya, cu ta haciendo negoshi, e ora e no ta toca necesariamente Economische Zaken mas, e ora e ta toca locual ta guarda nos costa. Esey nos a bin comprende. Dus p'esey nos ta pidiendo e meeting aki ora ki departamento concerni cu por e ora haci algo cu e fenomeno aki. Dus nos ta purba di e banda ey haci algo cune. Den colaboracion estrecho cu Economische Zaken wak conta haci el. Pasobra hopi biaha nan tambe ta onderbemand, locual nos a comprende pa por haci esaki. Pasobra esey ta e parti di inspectie cu ta keda falta. Hopi ta esnan ku ta bin komo turista ta hasi negoshinan na kas, pero tambe hopi ta esnan lokal ku tambe ta hasi tipo di aktividatnan aki. Sinembargo, Kámara di Komersio ta bon na altura, awor ta akshon mester tuma. Nos ta kuminsá, manera mi a bisa, nos ta bai kuminsá ku e parti ku ta e ilegalnan, pasobra mi ta kere esei ta e problema Actual di mas pisá, mi ta kere tambe, cu bo ta wak e fenomeno cu ta productonan ta drenta, tur cos ta drentando, servicionan, y esey ta e ta undercut locual ta wordo ofreci door di comerciantenan local. Mi ta kere esey ta e problema mas agudo, dus esun di mas acut, dus mi ta kere cu esey, papiando cu e diferente departamentonan, kisas por yega na un solucion, un meldpunt kisas, yam'e asina, dus cu bo sa ki pa haci cu nele, ken pa yama y con pa resolvele a plazo. Corto, paso mester eliminá e tipo di problemanan aki. Netamente e motibo pa cual kier sinta cu e diferente departamento aki pa crea un meldpunt, p'esei mi a usa e palabra meldpunt, unda cu tur hende por yama, informa, duna tips, splica kico ta pasando y cu por actua riba djele. Camara di Comercio no tin un funcion di controla, Ya, locual nos ta haci, nos ta asesora, nos ta, kimen bisa, nos ta purba guia, ya, pero mi ta kere ta ta einan tambe, pero dje otro banda nos ta purba si busca solucion, como den e caso aki papia cu esnan concerni pa busca e solucionnan aki. Mi ta kere si por tin un tipline, manera bo ta yama un meldpunt, cu bo ta bisa, ok, esaki ta e number cu tin di yama ora bo constata un persona cu bo ta sospecha cu no ta djakinan of ta haciendo un negoshi cu no ta corecto, bo ta cuminsa na yama. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Camara di Comercio ta kere cu tur e instancianan necesario mester bin hunto pa asina cuminsa crea e tipline pa asina combati e ilegalidad di negoshinan cu ta creciendo aki na Aruba.